І вы ведаеце, і ведае ўся Беларусь, што ніякіх выбараў не было. Жыве Беларусь! Сябры, мы тут сабраліся сёння з вамі, каб павіншавацца з перамогаю нашых двух кандыдатаў. Жыве Беларусь! Першы кандыдат перамог. Гэта Байко з перамогай 70%. Жыве Беларусь! Другі кандыдат перамог супраць усіх. Жыве Беларусь! Таму што ім трэба пагуляць з Захадам, паказаць нейкую апазіцыю ў парламенце. Але сутнасць не мяняецца. Являют свой режим. Чего вы лезете толкаете? Вы толкаете? Станьте спокойно, стойте. Если вам не мешаете работать. Жыве Беларусь! Жыве! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве! Давай, мужики! Давай! Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве! Позоришь людей, поглядите, смеются, но... Не позорься, ганебны. Так, хлопцы, набери, кто збирал. Кепку купите этому, червоно-зеленую, с капустой с одного бока, с другого профиль Луки. Придешь, заберешь свою кепку. Смотри, не позорься, вот. Ну, Акол поломаных жандар, сліўнём зарыўшыся ў нару, сидзіць расійскі чынадрал, слуга отечеству цару.